Asami. Asami. Tamo title tamo Asami. Korbo. Yang kami o khor busuk tong. Mana busuk family busuk nok nukung. Nok ke kai beri syuk tong anta. Kai beri. Nok beri ta. Yang kasing tu tep kabang mantong na. Nang bo kelas puri? Ang tabok kelas 9 puri. Kelas 9 bo school? Campok nagori school puri. Oh, sombo nagori school. High school na higher secondary. High secondary. Oh, अच्छा अच्छा अच्छा. Bo kelas puri siapa? Kelas 9. Kelas 9 puri unan nang. Kam ko puri dito. Bah. Kah. Do. Nang tak bor thanai? Naga. Do. Deng si hutum nai. Timar rukungni nok. Belai keno koklov koktang kothoma ganang. Sung saimano sinilai bumawo jotoni no langmawo kaisa kothoma tongo salburum no imang no gusung fiaba o imang sabni imang busuk jorati sopungjak abo kebo saimania jotoni bukhani bisingo sung habibo naimania fiaba bukha bisingo gabang mawan sumung no tongo joto bororok ni no o imang khoroksa bai kisa mili fano 100% le mili laye kothoma jotoni no suijago salburum no laibumawo fiaba o laibumani kothomaro sung saimenia kamawi thango serek sake Tima rukungni nukhung sini Sri Sitini laibumao ni kasha koglop no tui no kasha kothoma kok pusha eba kheba bini wan sukmung belai keno khna tok khakwar kha hamjakmung nasikmung khabaimung wao shukrugo imangno katal kesnamo om haikeno sini hasuk kormoti gati khamao kabang makok mungrong no wan sugo o wan suk mung no tui eba kheba imang snama no tui no kasha koglop snam sakha eba kheba abo wan suk mung bisingti kasha nahar mung bisingti ke songjak nahar mung imang snamani bukhani kokno wan suk mani obno tui no kasha mo kaisa koglop ni project abo just like album haino rasamung nglia moka koglop tui sini video nokhor nai ta ko kaisa koglop no tui kaisa koglop no best khai aroni joto je subject tongmani je theme tongmani amno sung video ni bising tikhe Buine explain khai tonguta अच्छा ngai nangke tabu ketal na resmi na nang tam khlai tong ang tabuk as a teacher, private teacher khai tongo graduation complete kha tabuk MTech MCA khai tongo ngai nang om hai acting rok agi rok khlai kya hi taklai no first time taklai ya tabuno first time tamu first time photo eba kheba bini je bini subject tam sanani nai abono chini video ni bisingtei acting ni bisingtei abono phunuk sine mahai bele kan hambai omo kaisa ketal concept ni mano ngai ni mano ya concept ketal concept sebo omo hai chini tipra hastewa chin kokborong ni bisingo mo hai usung ya kota acha gomo kaisa omo puila nges bele kan naine ni bagi khatungjak dati no nugui manthung phun dong khamane na channel kaisa hai deba kaham kok nai tong nai joto takute bukok song norong nasingi tong di sinio ketal konsep ketal senamung norok khakai norok nai thokjak nai tai hamjak nai hambai joto no kaham tong di hamba nai na Aing baru yang family campur parnior hanya bitang mania.
áp sẽ thì có tao bác lên ngay phố các bạn thủ đi mi một lệch ra thì nó đơn đầm các bạn rác thì thằng cái con lợp lên Tuitor khata dinona wadi phaisu kabul